popiti bol i radost podijeliti, ne možeš sam umrijeti. Srdačan pozdrav našim književnicima iz Podgorice, gospodinu Zudiju Hodžiću i gospodinu Vlatku Simunoviću. Srdačno pozdravljamo prisutnost svih naših gostiju koji su večeras sa nama i koji će nam sa svojim prisustvom uveličati naše književno veče. Pozdravljamo ambasadora Crne Gore, gospodina Vujicu Lazovića, počasnog konzula Crne Gore, gospodina Vojislava Kovača, župana opštine Kranj, gospodina Boštjana Trilera, savjetnika ambasade Bosne i Hercegovine, gospodina Mirsada Muhovića, direktoricu Medimedicinskog centra za izobražavanje, gospođu Mateju Šmid i sve prijatelje. Na književno veče našeg velikana književnosti Zuvdije Hodžića smo pozvali književnike iz Slovenije. Vladimir Osolnik, Josip Posti, Primož i Stanislava Ripar, Ramiz Ciriković, Remzo Skenderović, Matej Venjer, Esad Babačić, Meta Kušar, Aida Babić, Jana Ozimek, Petra Šrista, Nada Kaučić, Ljubomir Đurković, Janis Serej, Primož Trobešek, iz Austrije Žarko Bebić, Suad Bjedić, iz Bosne i Hercegovine Remzija Cutak. I kulturna društva u Sloveniji, iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Sandžaka, pozdravljamo sve vas koji ste večeras sa nama na ovo naše svečano književno veče gospodine Zuvdije Hodžića. Dobrodošli u prostorima Medimedicinskog centra Kranj na proslavi 25. godišnjice postojanja društva Izvor i literarnoj veći poštovanog i cijenjenog Zuvdije Hodžića. Pozivam našeg predsjednika Skendera Bajrovića da nam se obrati sa nekoliko riječi. Dragi poštovani gosti, ja sam učitelj, pa mogu da govorim ovo najglasnije. Dragi poštovani gosti, Zavičajno društvo Plava i Gusinja Izvor u saradnji s ambasadom Crne Gore i konzulatom Crne Gore u Kranju, kao i sa Medgeneracijskim centrom u Kranju organizuje treći literarno veče i 25 godina postojanja i rada. Zahvaljujemo se za vašu prisutnost na naš najveći kulturni događaj. Na treći literarni veče smo željeli pozvati dvojicu velikana crnogorske, a i svjetske književnosti, akademike Zudiju Hodžića i Mladena Lompara. Nažalost, cijenjeni Mladen Lompar je preminuo 16. augusta ove godine u Kotoru. Na izvršni odbor Izvor smo se odlučili da iduće godine književno veče posvetimo in memoriam Mladena Lompara i pozvali bi književnike koji bi govorili o njegovom stvaralaštvu i pozvali bi njegovu cijenjenu porodicu. Za realizaciju književnih večeri se zahvaljujemo Javnom skladu za kulturu. Stihovima velikog crnogorskog pjesnika Dušana Kostića, posvećenim njegovom i našem zavičaju, Plavu i Gusinju, želimo da podsjetimo na duhovnu vezu sa rodnim krajem, ojačanu 25-godišnjim kulturnim, društvenim, obrazovnim i umjetničkim radom Zavičajnog društva Izvor ovdje, u našoj Sloveniji. Članica društva Izvora Dena Krcić će recitovati jednu od njegovih pjesama.
Ne možeš pobjeći od zavičaja i kad ti se čini, on je u tmini tvojoj. Dnom bunara diše, on se nečujan meškolji. On dragi teret jezeri tvojim intimom. I kad si povjerovao da si mu umakao, potopio, zaboravio. Ostao je prozor davne naivnosti djetinjstva. Nikakvi bulevari nisu ti, razneli onaj šapat. Na travi ljubav, onaj lug. Kažu da kroz crnogorsku književnost teče Lim. A Lim je najljepši na izvoru i izvorištima. Kao i priroda oko njega, nadahnjivao je zavičajne pjesnike, pisce i umjetnike. Obogaćivao zelenom bojom života. Među njima i književne velikane Radovana Zogovića, Esada Mekulija, Redžepa Ćošiju, kao i Huseina Bašića, čijom pjesmom Lim najavljujemo nastup Tajre Feratović. Lim, kada te zovem zeleni lime, voda mi se tvoja odazove, nebo mi se otvori, put se pokori, polje se pokloni, da ti dođem. Kad ti dođem, da ti nikad više ne odem. Hvala. A sada slijedi jedna muzička numera. Predstavit će nam se članica muzičke sekcije Kuda izvor Hana Đešćević sa izvođenjem skladbe Antonio Vivaldi Pomlad. Zavičaju se stihovima vraćao i Esad Mekuli, najveće ime albanske književnosti u Jugoslaviji. Mikrofon predajem Ajši Kukić da nam se predstavi njegovom pjesmom. Vraćam se, jezero drago, gorskim očima tvojim, zavičaju. Vraćam se tišinama tvojim, vidaricama. Oko ti modro ljubim, milujem skute čipkaste obalama i zdravim ponos orla visinama, jer ništa mi draže od tebe. I sad kao nekad, djetinjstvo moje davno, na obalama ovim. U Sloveniju nismo došli kao tuđi, ali smo se svakim danom, svakim mjesecom i godinom sve više osjećali svojim i njenim. Zahvalni na mogućnosti da njegujemo ljubav prema zavičajnim vrijednostima,
prirodnim i kulturnim, duhovnom bogatstvu i nasljeđu. Sve što smo ostavili u zavičaju, ponijeli smo sa sobom. Navike da se družimo i okupljamo, mentalitet, životnu filozofiju, ljubav prema ljudima nasljeđenu od predaka i oplemenjenu ljepotom prirode, veličanstvenih Alpa juga, prokletija, sleđene tišine Visitora, bistre ljuče, Plavskog jezera, zelenog lima i bisernog Hridskog jezera, u koje djevojke bacaju novčiće, ponavljajući pradavni običaj i vjerovanje da će im se želje ispuniti. A na zavičaj i djetinjstvo podsjetit će nas članovi naše folklorne grupe sa koreografijom Halaturko. Nama je naš ambasador iz Crne Gore koji sam neko vrijeme tu i željeli poslije ovoga kratkoga programa lijepoga da nam rečete koju riječ i dobrodošli su iz Crne Gore i prije smo se upoznali da nam par riječi rečete. Ovako bez toga čućemo. Dragi prijatelji, članovi najstarijeg, najbolje organizovanog društva koje je, da tako kažem, večeras u jednoj posebnoj atmosferi jer slavite 25 godina. 25 godina nije mali period. Dakle, trebalo je 25 godina pa i više očuvati kulturu, identitet, ponijeti ono sa sobom. Danas sam, upoznavši gospodine Bajrovića, rekao ponijeti jedan biser iz Crne Gore i sa tim biserom se uklopiti u jedno kulturno i koloritno bogatstvo koje ima ova zemlja Slovenija, koja je i vaša zemlja i zemlja koja ima mnogo, rekao bih, srca i duše za sve pristupe i koja to što dođete sa jednom posebnom kulturom, sa jednom posebnom vrijednošću doživljava kao svoje bogatstvo. I mislim da ovo društvo na najbolji način to doprinosi i da je na najbolji način to shvatilo. Šta reći? Ja imam dvostruku obavezu prema ovom društvu. Prvo zato što i sami znate, čovjek kad je kao ambasador mora da vodi računa o svim udruženjima iseljenika,
mada taj termin iseljenik i najviše ne odgovara za vas ovdje u Sloveniji, jer ste zbog raspada jedne nama nekad zajedničke domovine se zatekli tu, ali smo mi da bi definisali, da tako kažem, jedan korpus koji se odnosi prema dijaspori kako u pogledu zakona i drugih institucionalnih rješenja, morali da prihvatimo taj termin, a vi se ovdje osjećate, što bi rekli, kao svoji na svome. I ja kao ambasador imam obavezu zbog svega ovoga što radite da bude vaš, da tako kažem, partner, prijatelj i drug. Druga moja obaveza je u sljedećem. Svi mi u životu imamo neke, da tako kažem, osjećaje za svoje djetinjstvo. Kažu da postoje jaki miris u životu. Jedan od tih mirisa je miris pečenog hljeba, jer simbolizuje porodicu, simbolizuje toplinu doma i tako dalje. Drugi miris je miris kafe, to je miris koji nam daje prostor za prijateljstvo, kad kažemo hoćemo na kafu, hoćemo sa nekim da otvorimo dušu, da se ispričamo. Ali kažu, najjači od svih mirisa su mirisi djetinjstva. To je kolorit i duhovni, i kulturni, i emotivni, koji sa sobom ponesete iz djetinjstva. Ja sam taj kolorit ponio iz Plave Gusinje, tamo sam rođen, tamo završio osnovnu školu. Zato ću u svom mandatu ovdje imati posebnu obavezu prema ovom društvu. Želim da saopštim da je veoma bitno da nastavite kao što ste do sad radili, da to prenosite na mlađe generacije, u što smo se večeras i uvjerili. Dakle, imat ćete svesrdnu pomoć i razumijevanje i podršku ambasade. Drago mi je što imate dobru saradnju sa ostalim društvenim udruženjima iz Crne Gore i što sa tim društvima, da tako kažem, pravite zajedničke projekte. Neki od njih su večeras, odnosno predstavnici društava su večeras ovdje, i dajte zajedno da kroz projekte i tako dalje manifestujemo sve ono lijepo što ima Crna Gora i što može da ponudi, a što vi dugo vremena, da tako kažem, nosite u svom srcu i na ovaj način najbolje to prezentujete. Dakle, u konačnom, tu sam, vaš sa vama, stojimo na raspolaganju i drago mi je što se ovako divne stvari dešavaju negdje na početku mog mandata. Hvala vam još jedan put za život. Sada pozivam Larisu Feratović da nam se obrati sencom na prizorišću Ko sem v sanjah odprtih oči ugledal belo metano hišo in neko deklico. Zdaj je spet pomlad. Hiša ni pobeljena, v deklici ne vem ničesar. Do kraja, kjer sem bil, pa vodijo neka druga vrata. Ne bom jih iskal, kajti tisti za njimi že dolgo mislijo, da sem izgubljen. Pjesmu Duklja će nam odrecitovati članica društva Izvor Sema Julević. Duklja, mrtva si, ni akrepi se više ne kote ispod podera niti toge. Čitavog dana boravio sam na tvojoj humci. Čitavog dana ni vjetar divlji nije te liznuo, niti bilo kakvog kota bi da ti dođe, a sve se mravilo i zelenilo okolo. Pustinja si. Odđe je bio pjesnik kad ti je vrijeme smanjivalo dičnost? Gdje je noćobdija kada su ti drumski razbojnici krali dragulje? Pustinja si. I ja sa tobom u ovom dobu, gdje caruju kolosi i tuga naša malena. Čitavog dana boravio sam u tvojoj pustinji i tražio mekane prste onih što se tako grozno smanjiše u očima našim. I dušu njihovu sam tražio i ljubav u razorenim grudima tvojim. I učini mi se da su došli karavani, ničeg, ni vjetra divljeg da te pomiluje, ni mjeseca da ti dragulje iskleše, ni sunca da ih obdani.
Ne možemo da ne pomenemo i osjećati žalost povodom nedavne smrti velikana crnogorske poezije Mladena Lompara. Bio je pjesnik, esejista i kritičar, a objavljivao je likovne oglede i kritike. Rođen je 1944. godine na Cetinju. Filološki fakultet je diplomirao u Beogradu. Radio je kao direktor Umetničkog muzeja Crne Gore, a bio je i glavni urednik časopisa Ars. Bio je predsjednik Crnogorskog PEN centra, potpredsjednik Dukljanske akademije nauka i umjetnosti, član Matice Crnogorske i Crnogorskog društva nezavisnih književnika. Objavio je mnoga djela, a među njima Pustinožitelj, Karabojno žitije, Tajni osvit, Noć poslije, Uzalud riječ, Prostor izgubljene svjetlosti i Kako preživjeti Vizantiju. Dobitnik je najvećeg crnogorskog državnog priznanja 13. julske nagrade. Preminuo je 16. augusta 2017. godine u Kotoru. Poslije ovih riječi ostane tišina, a iza tišine sled dijela i možemo reći lakanosa zemlja, kao što sam na početku rekao, iduće godine, oktobra mjeseca, ćemo posvetiti in memoriam Mladenu Lomparu. A večeras je sa nama Zudija Hodžić i Vlatko, književni kritičar. I počeo bi ovako. Poštovani i dragi gosti, večeras ćemo sa zadovoljstvom i ponosom predstaviti našeg književnika i umjetnika, akademika Zudiju Hodžića, stvaraoca kojim se ponosi Crna Gora, odajući mu najveća i najznačajnija priznanja. Zudija Hodžić izrastao je u velikana, od čije će se djelo, kako ističe Jevren Brković, otimati 3 literature, kao što se od Dantea otima Sefam ili 8 italijanskih gradova, tvrdeći svaki da je njegov rodni grad. Zudiju Hodžića svojataju i crnogorska, i bošnjačka, i albanska književnost, što je dokaz vrijednosti njegovog djela, ali mu se rodni kraj zna, a poznata je i njegova ljubav prema Gusinju, u kome je proveo djetinjstvo i pravo u kome je proveo mladost. Kritičari i čitovci tvrde da je svoj i naš zavičaj udigao do književnog simbola. Njegovo djelo, prožeto snažnim humanizmom, pisano raskošnim jezikom, duboko misaono, zrači istočnjačkom mudrošću, svjedoči o pisu koji se, kako to ističe Vidan Arsenijević, pojavljuje u krupnim vremenskim razdobljima. Večeras će o njemu govoriti književni kritičar Vlatko Simunović, urednik kulture rubrike U pobjedi. Poštovani i dragi gosti, od svoj zadovoljstvom bomo predstavili našega književnika in ustvarjalca, akademika Zudiju Hodžića, ustvarjalca, na katerega je Črna Gora ponosna, kar mu izraža z velikimi in pomembnimi priznanji. Zudija Hodžić je zrastel v velikega moža, katerega dela bo, kot poudarja Jevren Brković, kot to počnejo Dante v 7 ali 8 italijanskih mest, ki se potegujejo, kje bo njegov rojstni kraj. Zudijo Hodžića prilaščajo in črnogorska, in bošnjačka, in albanska književnost, kar dokazuje veličino njegovega dela, čeprav mu je rojstni kraj znan. Znana je tudi njegova ljubezen do Gusinja, kjer je odraščal, in Plavu, kjer je preživel svojo mladost. Kritiki in bralci trdijo, da je vaš in naš rojstni kraj dvignil na raven književnih simbolov. Njegovo delo je prepleteno z močnim humanizmom, pisano z razkošnim jezikom, globokimi mislimi, skozi katere veje vzhodnjaška modrost, kar govori o pisatelju, kot poudarja Vidan Arsenijević, ki se pojavlja v velikih časovnih obdobjih. Nocoj bo o njem govoril književni kritik Vlatko Simunović, urednik kulturne rubrike V pobjedi. Pjesmu Ne dirajte moje krugove Zudije Hodžića će nam odrecitovati Sema Julević.
dirajte moje krugove. Dok muzika pljuska kao voda, o prvu me zvijezdu objesite. Kamenujte ili bacite s broda, sinđirima teškim ukrotite, gađite u srce, u sebe, u udove, ali ne dirajte moje krugove. Name teške muke udarite, nek jaučem i za milost čučim. Preko vode žedna me vodite, da kulučim i nevin se mučim. U sibirske iznajte sprudove, ali ne dirajte moje krugove. Raznesite me brdom dinamita, živom mi solom napunite oči, lagaću, izdaću, ići na sudove, ali ne dirajte moje krugove. Klet. Nigdje vode, ja gradim galije i sve činim kad mu vrijeme nije. I pogrešno nebo moja zvijezda nađe i uzaman gori, al neće da zađe. I noć ruši što ja danju stvorim i slavoj mi tuđoj poletio gori. Od mog sunca mene studen bije, vlastito me srce gađa iz busije. Jednu slušam, dvije pjesme čujem, obje gubim dok ih zapisujem. Naš Zodija nije samo književnik, je slikar, crtač. I kad sam pripremao njegovu izložbu, mislio sam puno na Božje reakcije. I to su crte, ali o Zodijinim crtežima bi mogu puno govoriti. Nažalost, ćemo se posvetiti više književnosti, tako smo pripremili izložbu pred prostorom. Ali pročitao bi, kao što mudro do 10 godina ništa ne objavljuje, odjednom zatrese atmosferu oko sebe, dijelom koje začudi i izazove divljenje. Tako mudro čuteći slika i crta. On ostavlja istraživačima istorijske arhitekture veliki dosije s izgledima monumentalnih konstrukcija kao nitko prije njega. Zapisao je akademik Pavle Mijović, najveće ime crnogorske kulture 20. vijeka. Poslije zaključka književne večeri vas pozivamo da u prostoru pogledati izložbu divnih crteža poštovanog Zodije Hodžića. Kot modrec 10 in več let nič ne objavi. Potem pa z vso močjo udari v svoje okolje in izzove navdušenje in moči slika. Raziskovalcem zgodovinskih struktur zapušča ogromen dosije izrednih konstrukcij. Kot nihče pred njim, je zapisal Pavle Mijović, največje ime črnogorske kulture 20. stoletja. Vabimo vas, da v predverju pogledate razstavo risb spoštovanega Zodije Hodžića. A sada molimo naše časne goste, akademika Zodiju Hodžića, crnogorskog književnika i Vlatka Simunovića, književnog kritičara iz Podgorice, da nam književno odveče, književno oplemenite. Hvala. Na kraju vas pozivamo u susjednom prostoru da se poslužite sa dobrotama i pićem restauracije Črnuški dvor vlasnika Čaza Grcića i domaćim jelima iz naše Plavsko-Gusinske doline, a pripremile su ih naše domaćice, majke i sestre. Hvala im na dobrotama i bujru. Dame i gospodo, dobro večer. Uvijek je čast i zadovoljstvo govoriti o dijelima i životu akademika Zodije Hodžića. Večeras je to posebno bitna odgovornost, jer o Zodiji govorim pred njegovim Gusinjem, daleko od njihovog zavičaja. Široki raspon interesovanja i senzibiliteta Zodije Hodžića. Zodije je poznat kao zaljubljenik u rodno Gusinje i prokletijsko rastinje, poznat je kao vrsni kozer i šetač na Titogradskim bulevarima,
Zudija je i obdareni tradicionalista i povremeni anarhist. Zudija je maglački tvorac premijetnih pjesama koje su postavili njega i Podgoricu, danas je značajni prozni pisac. Dodao bih svim ovim određenjima još jednu. Zudiju Hodžića, mistika. Pisca koji ima jedan rijetki dar pronicanja u dubine sopstvenog bića i neposrednog direktnog sagledavanja ljudskih sudbina. Pisca čija su djela u onom najužem segmentu najkvalitetnije pripovedne proze koja je nastala i kada se piše na crnogorskom jeziku. Zudija Hodžić imao sreću da se rodi u mjestu koje je idealno za pisanje. Mjesto koje je raskršće puteva gdje su se stoljećima sretali karavani čija su odredišta bili Dubrovnik, Solun, Stambul, Peć, Prizren. Sa tim karavanima stizale su te čudesne priče koje su palile maštu ljudi koji su u svim živili. Zudija je kao dijete upijao te priče i dosta od toga što je čuo u to vrijeme i što je ponig iz njegovog usina, pišao se u onome što piše. Od knjige priča Gluva zona preko romana Gusinska godina, meni posebno drage knjige i preporučio bih vam, ako dođete do te knjige, da je obavezno čitati. Jedna od najboljih, ali odgovorno tvrdim, Gusinska godina je jedna od najboljih knjiga proznih pisanih na četvorimenom jeziku. Malo zapostavljena, i Zudije i sam nekako sklanja u stranu, ponoseći se Davidovom zvijezdom i sad romanom svi moji, ali Gusinska godina je nesporno velika knjiga. Kroz sve te knjige pomenuo sam jedinstvenu Davidovu zvijezdu, dakle, onda priče iz knjige neko zove, do ovog posljednjeg romana svi moji. On gradi status izvrsnog poznavaoca ljudskih sudbina, odličnog poznavaoca jezika i odličnog stilista. Njegovu rečenicu obilježava jedna ovako izuzetno ekonomična upotreba riječi, oprez i pažljivo promišljanje svake riječi i svakoga pojma. Zudija piše strogo i ta strogost je shvaćena kao spremnost da se bez milosti odbaci svaki balast, svaki teret, svaki višak u rečenici. Otuda ta iluzija o lakoći i jednostavnosti njegovog pripovijedanja. Ne piše Zudija Hodžić tako lijepo, tako zavodljivo, zato što je to proizvod nekog nadnaravnog nadahnuća i zanosti. Naprotiv, ta rečenica, svaka ta njegova priča proizvod jedne izuzetne preciznosti sa kojom on gradi svaki detalj. A to se opet mogu formirati samo ta predispozicija, kao predispozicija jedne sredine kako jeste Gusine, kakvi su ti naši bošnjački krajevi, gdje se sa riječima vrlo pažljivo barata, iđe riječ ima težinu i značenje, iđe riječ ima moć, iđe riječ ima energiju, gdje se riječ ne baca i ne prosipa u prazno. Rijetki su ne samo ovdje kod nas, nego i u širim prostorima pisci koji podjednako umiju dobro da napišu i roman i priču. Najčuveniji među njima su Gogol, Singer, Marquez, Cortázar, Kiš, Kolač, Andrić, Faulkner, Hemingway. Evo, teško bi se mogo sjetiti još nekoga koji je bio izuzetno dobar, koji piše izuzetno dobre romani i kratke priče. Zudija Hodžić je jedan od tih rijetkih, odličnih pisaca i romana i priče. Od svojih ranih radova pa danas, kada zaista uživa status živog klasika i crnogorske i bošnjačke književnosti, a Boga mi je sa ovim romanom napravio i ozbiljan prodor u albanskom jeziku i stižu jako dobre i lijepe vijesti o načinu na koji je ta knjiga primjena u Albaniji. Dakle, on je poznat
i prepoznat kao autor sa rijetkim osjećajem za ritam i pedantnu mistifikaciju tih svojih zavičajnih tema. Odrastanje u Businju na toj tvrdoj crnogorsko-albanskoj granici sa snažnim uspomenama na veličinu i slavu Osmanskog carstva, u familiji koja je njegovala tradiciju deriša i s njom raskinula prihvatajući pred Drugi svjetski rat komunizam. Sve to pogodovalo da se kod Zudije razvije osjećaj za neku skrivenu stranu istorije, za jednu specifičnu etiku i estetiku, ali i specifičnu žudnju da se sa vremenske distance dožive i ilustruju čovjek i događaj iz prošlosti. Rekao sam već, nisam rekao nego sam nagovijestio, njegov džed Derviš bio je ljubitelj poezije i mudrosti. Kao poklonik ljepote, osim sklonstika sufizmima, Hodžić je od tog svog pretka naslijedio, čini mi se i dovoljno skeptično rezonovanje o prirodi religije uopšte, što daje jednu lijepu novu, jedan fin štimu u njegovim knjigama, osobito je to karakteristično i važno u mom posljednjem romanu Svi moji. Zudije je, dakle, definitivno majstor proznog tezivanja, a majstori proze, svi koje sam malo prije vođe pomenuo, mislim da su prvenstveno veliki jer poznaju put do svog srca. To izgleda ovako jedna jednostavna putanja, ali vjerujte mi da je to dug put i na tom putu ne postoje prečice. Tek kad se pređe taj put do dubine sopstvenog srca, tek kad se spušti čovjek dovoljno duboko u tu tamu, on postaje pisac kada da ispriča priču koja može da dodirne suštinu u drugom čovjeku. Priču koju može da prepozna srce drugog. Hodžić je našao put prvo do svoga srca, a u svom srcu pronašao je priče kojima nas uspijeva duboko dodirnuti. Zašto pominjem srce i knjige? Zato što su srce i knjige srodne. U srcu i knjigama još uvijek nalaze se slike našeg istinskog bića. U dijelima Zudije Hodžića, odgovorno tvrdim, ima nešto od čudne, jedne lijepe svjetlosti koja čovjeka budi i opominje. Zudija piše knjige koje žive od drevnog duha i koje žive od drevnosti. Ima jedna nevjerojatna Zudijina priča, Povratak, uvijek to naglašavam, koja je čista fikcija i objavljena je u knjizi nekome zove. Priča je o velikodostojniku Osmanskog carstva koji je porijeklom iz Businja, koji slučajno ode za vojskom i dotakne se najvećih položaja. U jednom momentu on sve to odbaci i vrati se u Businje. Vrati se na ponos svojih Businjana i ove najbliže familije koja sad očekuje velike privilegije od njega, zato što je on tu. Ali on se naprosto vratio jednostavno ne da širi svoju snagu i slavu, nego jednostavno da živi u Businju. Malo pomalo, to se njima baš ne dopada i čovjek nastrada. Kao sultanov miljeni, on je osvećen od strane Osmanskog carstva. Zašto ovo pričam? Zbog nečega što je nevjerovatno da Zudija kad piše, nikada ne možete da razvijete, ni on sam ne može da razvoji što je u toj priči istina, što je u toj priči realnost, a što je proizvod duboke fikcije. Iz nečega što, to je moć Zudijina velika, iz nečega zašto on vjeruje da je čista fikcija, rađa se istina. Zašto sam pominjao ovu priču? Kad je Zudija napisao tu priču, ako sam pravilno razumio, on je pripadao porodici nekoj, ovaj veliki paša, i oni dođu kod Zudije
sa pričom da bi im bilo zanimljivo da pronađu gdje je sahranjen, njemu gdje mu je spomenik. Veli ljudi, ja sam to se izmislio, taj čovjek nikad nije postojao. No šta veli nije postojao? Klasična naša ona crnogorska, balkanska priča, nećeš ti tome, nije on postojao. I oni fino, već kako su Gusinjani agilni i kako Gusinjani znaju da se snađu, zainate se i oni u Stambolu pronađu nišan od to. Sve kako je pisano. Sve kako je napisano u priču. Ja kažem, razgovarao sam sa Zudijom više puta na tom, pa ako Zudija da nijesi negdje možda u radnjama, u dućanima, negdje to čuo kao malo dijete, uopšte nije mogao da osvijesti. Dakle, napisao je priču, čistu fikciju koja se potvrdila kao realnost. Meni je to iskreno da kažem malo zapanjujući jedinstvo. I puna je njegova književnost, pune su njegove knjige takvih fenomena. Piše, sad više ne znam koje knjige, onim praistorijskim crtežima. Na isti način. Izmislio je praistorijske crteže negdje u blizini rijeke, ako se pravilno razumijem, da bi se kasnije ispostavilo da ti crteži zaista postoje. Dakle, Zudija Hodžić je pisac koji je živi primjer da naprosto postoje priče koje moraju biti ispričane i postoje priče koje uvijek uspijevaju da nađu put do onih koji su ih morali čuti. Dakle, svi tokovi proze, svi tokovi života Zudije Hodžića vode u Gusinje koje je njegovo uporište i odmorište. Ima tu još jedna zanimljiva stvar. Zudija Hodžić je meni pisac na sličan način koji jako nalik, recimo, Faulkner, jedan američki pisac koji je izmaštao cijelu jednu pokrajinu sa malim mjestima, sa farmama, sa svim. I na tom planu se dešavaju radnje svih njegovih romana. Na sličan način je onaj veliki Gabriel Garcia Marquez izmaštao svoj Nakon. U čemu je razlika između Zudije Hodžića i ove dvojice velikih pisaca? Oni pišu majstorske hronike imaginarnih mjesta. Zudija Hodžić je čovjek koji svog čitaoca, koji čovjeka očarava imaginarnom hronikom jednog stvarnog mjesta toga Gusinja. Očarava ga sve dok čovjek koji čita, koji poštuje i voli njegovu prozu, jednom ne postavi sebe koliko god paradoksalno to zvučalo pitanje, makar mi koji nismo Gusinjani postavljamo to pitanje. Da li Gusinja van njegove majstorske proze negdje na svijetu? Zaista postoji. To morate lično provjeriti, dođite u Gusinje i svaki donese. Tako ljudi, hvala vam. Mi smo došli zajedno, ništa mi nije rekao od ovoga. Često me pitaju to što piše, jer je istina. Ja se uvijek pozovem na jednu tursku istinitije od svake istine. I drugo, niko ne laže kao očevidac. Mikrofone čuju. Što više izmišljam, imam osjećaj da više vjerujem. Mašta radi, istina je, ja poštijem od nekog konkretnog slučaja, ali onda mašta odveze s drugom. I to je potpuno normalno za pisca, Einstein je govorio. Logika će vas odvesti od A do B, a mašta će vas odvesti u neslučajne visine.
A što je čak rekao, ni fizike bez mistike. I u mom dijelu ima te mistike. Ja to ne mislim da je slučajno, to je nešto jače od samog pisca, jače od mene. Ovo što je rekao Vlatko o Džafer Paši, istina je. Ja sam u priči, u knjizi objavio priču o Džafer Paši i Kulendaru. Sve sam bio izmislio. I time uvrijedio Kulendar. Rekli su, ti si nas uvrijedio, on je postojao, nemoj to da nam pričaš. Nisam mogao da ih razuvijedim. Čak su mi zaprijatili nekim pismima iz Amerike, kako ja to da njihovog velikog Pašu sad negiram, da nije postojao. Morao sam da se branim, da je moj čer Kulendar, da je moja baba Kulendar, tako da ja nisam mogao ići protiv svojih. Dakle, i otišli su stvarno tamo i našli su, tamo kako se ja pisao Vojna akademija, našli su sve. Danas u leksikonu crnogorske istorije, ono je 5 knjiga koje ima i ambasadora, ima i Voja u tim knjigama, piše o Džafer Paši Kulendaru kao o istorijskoj ličnosti. Sve ono što ja izmislio potvrdilo se da je istinito. Ta što je u sljedećoj godini sam upisao, dakle 75. godine, upisao sam pravi istorijski crtež, baš to. 30 godina kad nije. Smo otišli, Vincek Daniel, poznati naš motoričar, Vukić Pulić i ja, i crteže otkrio Radomir Šekularac, profesor francuskog jezika iz Gusinja, koji je bio planinar, šetao je, naišao na te crteže. Nije znao šta su, on je čuplikao po tome i postao mi je razglednicu. I taj fotograf kaže, ovo sam vidio. Zašto sam osjetio da je to nešto važno, dao sam Pavlu Mijoviću, poznatoj ličnosti crnogorske kulture, koji je obogatio ovaj strašno idemo za Gusinju. I mi smo otišli u Gusinju, on se čekao invalid, mi smo našli te crteže i da popadije u Voluštici daju to Gusinjani. Danas su oni kulturno blago Crne Gore u svim enciklopedijama. Zašto? Ja sam stalno možeo da vidim, ali vi znate Gusinju. Granica je bila 40 godina, mi nismo mogli da priđemo granicu. Dakle, to je sami granični kraj. Kad se to pokazalo se da sam ja stvarno pisao, bukvalno mogao sam da i nacrtam. I postoji crtež to. Dakle, skoro 30 nešto godina kasnije, u knjizi Svi moji, ja sam to i opisao. Djete kaže da je pravom u pisu, ja sam ja pravi pisac, da je pravom u pisu iskustvo naslijeđeno. Dakle, nešto moje naslijeđeno. Ne znam ja često kroz mene koliko godina. Ne znam često, sam se zručim, da mi poslije 3 godine, 2 godine date moju knjigu, ja bih mislio da je neko drugi napisao. Znači, tek kad je čitam ponovo, vraćam se da je to nešto, da li je to crveno, da li je to nešto drugo, ja ne bih da objašnjavam, jer ni knjigama ne objašnjavam, napustim nigde svojim tokom. Vidim da se to čitaocima dopada, ako se njima dopada i meni je lijepo. Evo i kritičari to vrede da je dobro, kada je dobro, dobro je nama. Gusinjanom je plaćan, imamo svoga čovjeka, imamo po duše. Vidjeli ste, taj kraj nije slučajno dao veliki pisci. Taj kraj je dao velike stvaravci. Ja nisam, ono je, djevojka je nabrojila 4-5 pisaca. Vjerujte da je, to je čitav niz pisaca, da i sad ne vrlo Zupana Otošnića, do Briškoga Živaljevića, do Ismeta Markovića. Čudo Bože koliko je taj kraj do pisaca i umjetnika. Dakle, nešto ima tu, što mogu da kažem, magnetno, nešto magijsko, nešto što nas veže, nešto što bi, mi se osjećamo da odate nikad nismo ne otišli. Blab i Gusinju ostaju naši djegoditelji. I to nam daje snagu, evo i srećom i naš ambasador je iz istoga kraja, iz istoga mjesta, isto je gledao se, kupao se u Plaskom jezeru, družio se s našim ljudima. Dakle, da li je, kako kaže, svaki čovjek dužan svojom zavičaju? Ne znam da li, ali svaki pisac, svaki crlac dužan je svojom zavičaju. Taj fenomen zavičaja je stvarno za nas prekrsan. Evo ovdje moj prijatelj Vlado Osudnik. Nisam siguran da drugi stvaravci imaju takve veze sa zavičajem kao što imamo mi. Da li je to što smo malo zaostavili razvoj, da se šalim, da li za nas je to dobro i za nas je blago. Naš zavičaj su plavi Gusinji, naš zavičaj je postoja Crna Gora, naš zavičaj je postoja toga i ova nesrećna zemlja koju smo izgubili mimo svoje krivice. Hvala vam, ako nisam odužio, evo, zahvaljujem Vlatku, zahvaljujem vam što ste učali.
teto dođu s Podgorice, Durmitora, Visitora i dođu pod Alpe, pod Triglavom i napravi lijepo večer. Jedan razgovor, jednu priču, jednu istinu. Velika čast je, gospodine Vlade, ja moram reći da ste me impresionirali s tim razmišljanjima, a imao sam i ja neke u podsvijesti, neke razmišljanja o Zudiji. Ova knjiga ovdje je nastala 2010. godine, prije 7 godina, Davidova zvijezda. A sad nije Davidova, nego i naša slovenska. I ta zvijezda sija nad slovenskim nebom. Bila je veliki rad i trud prevodioca od Ide Babić i poslije izdala je Apokalipsa kuća Primož Repar. I ova knjiga se nalazi u svim bibliotekama skoro u Sloveniji, neću reći cijelim svima, ali skoro. I ta Davidova zvijezda, više puta sam na ovaj način razmišljao da je to stvarno Zudina zvijezda koja je došla iz tih krava i koja se uselila. Tako da je ta razmišljanja i sve to što smo večera čuli imao je veću dimenziju od onoga što se čuli. Jer njega čitati jedan put, dva put ne može. Uvijek je nešto daje novo. Zato bih vas molio da večera se iskoristimo priliku tih naših književnika, velikana naših, da ih i pitamo, da iskoristimo ovu priliku nešto književnosti po svemu što do samima. Izvolite. Mogu ja. Izuzetno je dobro što ovo večer Kerim Dizdar. Izuzetno je dobro što ovo večer posvećujete živom književniku, običaju mi se sjetimo svih kulturnih stvaralaca kada više nisu sa nama. Zato još jednom zahvala društvu i čestitke povodom 25 godina uspješnog rada. Vidimo da je inspiracija zavičaj, tako i u Bosni i Hercegovini obilježavamo 100 godina od rođenja prerano preminulog Mehmedalije Maka Dizdara. Njegova inspiracija je bio zavičaj, srednjovjekovna Bosna, bosansko pismo, Bosančica, Steci, Radinja. Umjetnici sa prostora Crne Gore dali su neizbrisiv trag bosansko-hercegovačkoj kulturi i nasljeđu Bosne, kulturnom nasljeđu Bosne i Hercegovine. Od Sančaških Sedalinki do Ade Međedovića, do Bihoraca, Čanila, Sijarića i još mnogih drugih. Naši identiteti s kojima smo ovdje došli, dakle, se prelamaju, tako da nekada imamo više izražen osjećaj od onog odakle smo došli, nekada više osjećaj zemlje u kojoj sada živimo. Ja bih ovom prilikom u ime Bošnjačkog kulturnog saveza Slovenije čestitao vašem društvu 25 godina rada. Želim da i naredne godine uspješno radite, puno sreće i zdravlja svim članovima i večerašnjim gostima, a naročito bih pozdravio i predstavnik ambasadora Republike Crne Gore, koja se pokazala kao jedna svom putu, kao samostalnom putu, kao država demokratska koja toleriše, ne koja toleriše, država koja je tolerantna, koja ima osjećaj za manjine, a mislim i ove manjine kako u dijaspori, tako i u Crnoj Gori, doprinose demokratskom i evropskom putu Crne Gore. Što god više Evrope oko Bosne i Hercegovine, bit će i Bosni i Hercegovine bolje. Još jednom vam čestitam. Hvala. Hvala vam lijepa, gospodin Kerim. Dobro večer, želim svima. Prije svega našem uvaženom gostu, Zudi. Iako sam ja ovdje gost, smatram i njega mojim gostom. Moram da priznam da imam veliku prazninu u obrazovanju, jer se nisam sretao sa dijelima Zudije
za koje sam čuo, ali se nisam sretao. To je greška i moja lična, a i vratno i sistema kroz koji sam prošao sistem obrazovanja. Nadam se da sadatni sistem obrazovanja u Crnoj Gori ne čini takvu grešku i da je sigurno i da bi treba, i ne znam, zato je tu vam sada morat ću ni sam reći, jer to tako da se ovakva djela i ovakvi ljudi moraju naći u sistemu obrazovanja naroda iz koga takvi pjesnici, takvi staroci proizilaze. Jedno bih pitao gospodina Zaudiju, na početku u uvodnoj pjesmi, oni krugovi za koje ste spremni toliko da se žrtvujete i svaku žrtvu podnesete, biste li nešto više rekli o tome? Samo bih vas to zamolio, još jednom hvala. Bio sam mnogo mlad. Nisam mlad. Hvala. Molim onda da je to pjesma, ja sam htio neku drugu. Nije moj izbor. Tako da, ako nemamo pitanja, ja predlažem, a u stvari ne možete ići bez jednog skromnog poklona našim književnicima i odlučili smo se s jednom mali, lijepi poklon, a u stvari veliki, slično kao što su obojica veliki književnici, poklonili bi zadnju zbirku pjesama našega najvećega, to ja mislim, pjesnika Toneta Pavića. A baš vlada. To su njegove pjesme koje je zadnja zbirka izdana u Kotu Tonata. Inače, naslov je Angeli. Hvala lijepa. Ja mislim da nas čekaju tamo naše domaćice koje su napravile dobrote. Ako imate još nešto reći, ako ne, čedima naš prijatelj. Neka čed. Dobro, evo, dozvolite mi, ne treba mi ništa, ja se i ovako previše, jasno. Kao prvo bih pozdravio goste iz Crne Gore i sve prisutne u ime prvog crnogorskog udruženja Morača, sa znakom preznaka sam mislio Crnogorskog društva Morača. Imam jedno pitanje o književnosti u školi, ja to nisam mnogo ni učio, ni znam, ali iz Zaudiju bi pitao, jer iz teških vremena u zahvalnosti zavičajnog društva Plave i Gusinje i Crnogorskog društva Morača u najtežim vremenima koji smo veza i spoj bili u nizu ovih godina koje smo pokazali jedno izuzetno i posebno sarađivanje i primjer kako treba da udruženja i društva rade u Sloveniji. Gospodina Zaudiju Hodžića, ja sam poznao već odavno, sve njegove knjige imam, ja nisam se sigurno ni pročitao, neki mi od toga, da budem. Ali imam pitanje za te, Zaudija, pitam te ništa bez presiranja. Pitam te od tih teških dana, kad sam kao prvi dolazio na skupu Plavo-Gušinskoga, kada je bilo to najteže, danas kad ovo Crnogorsko društvo Morača i sva ostala koja su ovdje u Sloveniji, korake približavamo se, kako je bar tvoj pogled, ovako kad dolaziš u Šešelj, kad vidiš, ja mislim da je to naša budućnost i sreća da se tako približavamo i za teških vremena, kad smo se okupljali, kad je teško bilo pristupiti, a danas sam srećan da je ovo jednu subotu sa zavičajnim društvom Plave i Gusinje i ostalim udruženjem iz Crne Gore idemo prema Zagrebu, u Hrvatskoj, to jeste u nacionalnoj tajnici Crnogoraca Hrvatske Rijeke. Mislim da i ovim putem vašeg dolaska i mojih i tvojih koraka sa ostalim izvršnim odborom Plava i Gusinja pokazali smo da treba, da je to naša Crna Gora i da je radimo u interesu Crne Gore bez obzira na nacionalnost i religiju i sve ostalo. U to ime još jednom svijama hvala i pozdrav. Bagiće, i me pitaš kao dugogodišnji predsjednika Centra za iseljenike Crne Gore, tako? Ja sam na čelu tog centra godinama, upoznao sam našu dijasporu od Amerike do Australije. Ne samo našu tosku. Crnogorska dijaspora je čudo u svijetu. Crnogorska dijaspora je čast Crne Gore. Pamtim Čeda Đukanovića na tom prvom skupu, kad se namilo oko Crne Gore, došao je sa crnogorskom zastavom.
Pa još nije bilo zvano. A bilo mi je lijepo i bilo je svima nama lijepo. I pokazalo se da ta zastava zaslužuje da bude i na Isiveru i da bude svugdje da su naši ljudi. I imponovalo mi je to, veću smo podršku imali od ljudi van Crne Gore, nego od ljudi u Crne Gore. Zašto? Zato što su oni emotivnije vezani bili. Shvatili su nešto, svijet ih naučio. Naučili su i nas. Ta dijaspora, ja nisam političar, ali ta podrška dijaspore i podrška manjinskih naroda Crne Gore, Crnoj Gori državi je za primjer svakome u njoj i u Jugoslaviji i Evropi. I zaista čovjek koji to zna može samo da bude ponosan i da bude srećan što imamo takve ljude. Evo, pokazuje se. Ja sam najviše volio da ljud smeri, ne to što mi je tu ta četka, nego što je stvarno bilo najljepše ovdje. Jer pokazali ste da poštujete državu u kojoj ste i državu iz koje ste. Ima nešto ljepše od toga, vi ste ambasador. Hvala vam na tome ako ja... Ime rekao.